sami song jalining lengpi aprang si berta thepi arjuik tha. Damtang 26/1/2020 ajo jengkha thenglong arong rong kimialong habit ingna rong parhem kambana hokadim KSC Kamhungri dam. Forty-fifth All Meghalaya Karbi Association asong pen annual conference kapaman. Kedamtang arko ini paing ko ratroksi arni cattle and fodder demonstration farm atum kapatir pi along Karbi Farmer Association atum cerap ceto dunsi daldili along keto Monsing Timung Community Hall along Farmer Awareness mate try kapangreng puthak cerok to amai kangkor bangso mayalong Dr. Brahmananda Bora Manager Cattle Demonstration Farm Manja Dr. Larsika Hansepi Manager Fodder Demonstration Farm Manja Dr. Roton Ronghang Veterinary Dr. Dipu Emali Ronghangpi Field Assistant Manja Lapen KFMI Putin 20 Rak Chunbang Samson Tokbi Dihin Chunbang Longki Tiso Pachetang Chunbang Harsing Rongpi Saihem Chunbang Sanjit Inti Lapen Klembang Atum Chetong Dun Mayalong Scientific Method Aronateng Goson si Chainong Bi Kapangreng Kalana Thek Jima Lapen Kecho Hormu Pipen Mesen Ador Kilong Una Jakong Lata Isi Kereng Una Towarlo Pu Hei Hui Aputha Khadak Sai Katiki Araraphan Khanung Teka Dipupen Birta Pangrumdun Pankat Stika News Fast Karbianglong Pini Indeng 45 All Meghalaya Karbi Association ningkane se kamai ni nia farman kapaman pon. La solong pini kijut si arni radamai pikang nipon AMKA mai pu OL terang. Mai chari ponsi alohisar poman pengpen Shillong MP Winston H Palalapen Papangjang alohi Nangpo constituency MLA Myrol Bonsai M Lapen Chopha alohi Karbianglong Autonomous Council EM Rupsing Teron Jhakas Chairman Khonsing Teron Jhakas Vice Chairman Stelin Ingti KAIYA Kongchun Bang Roshan Teron Lapen kapre ke theki dingatum chetong dunsi Mayar di Pidun Laso long Karbianglong Autonomous Council EM Rupsing Teron hin pen lada Karbi ke do tumapan ke thek an ke Karbianglong Autonomous Council pen tame nang cerap cheto dun pusi Jaipon Lapuana Jhakas Chairman Khonsing Teron hin pen Ladak Meghalaya Karbi ke do apan AMKA pen ke claim ke damalong cerap bom nang Lapen nahok leke doa Karbita pindeng sumpot jutang jubat isi venang jipusi ning Jepon Shillong pen sonton terang report news fast Karbianglong Non malong so phan ber time tong sna Karno Krushi Dhara Agro gas safety device hin pen gas safety device lagi automatic system Nangli gas kang bok ke phere me me huni pen chupa job ji kulode nangli gas safety device ende nangji gas safety device ador lagi suri ki thom raphar phone pen Nang tung gas safety device pen ali ke long chila ke 15 crore sana insurance long hot po. gas kom danglo buta nang itum la so device pen chini ikji Gas safety device pen ajok nang ni ka phere me mia huni pen nang ila pen hema long ke do tum jokon po. gas safety device pen ajok nang itum LPG gas abong pen 20% and gas save longji Gas safety device pen ajok nang li LPG gas booking na po pu uptake ta long ponji. Ong tung gas safety device ken ipen ajok gas kang bok pen apran dam nang lo Lahai ri huni pen ka chupa job ji aphan nang li tum gas safety device and serak nang po. gas safety device ke long ji lagi difu town outpost adong difu Karbianglong long si long ikji La pen screen along ke do number long hungri ignon. Cardo Dota kang ton pen nang chirui chulo Dipu Police Station Angkang Pinyada por Petropen Troxy Adak Dipu Pen Manja Highway Forest East Division Rong Nihang along Langka Benjeng Ka Adak Chileng AS09 KC05 Double 2 Abas Reverend T Kamjam Kham Paite Harta Ningkan Pokep Chorochanpur Manipur Apan Adak Morning Walk Idam Apan Patong Kit Ajok Apran Damnanglo Bangso accident abut bus along inut passenger ta away driver pen conductor banghini ta accident pen apas along pen kat itu ta kitegun long atung api perang ke karjauhut nang kan jingdu
Pini kese ing long po jeng kha head branch tum ke dam tang long par hem habit ingnar hem pre fc ke do adim ka ve jok kes e klembang phuatum adim an pale dam si ke chu ason lapen pekar om lapen asap so tangka sitame pajer dekang kes ing long po jeng kha ro mai phu belton rong hang pen lapen non ki bang jiar ni sitame kaprek asai sitame ke rap pon thuji pusi mai phu rong hang asang ho pen ning je pon